Helo na. Mae'n ddyrnod golchi dillad heddi unwaith eto, gweitha'r modd. Drychwch ar y fasged dillad ma. Mae'n llawn dop o bethau. Hei, ych chi'n gwybod sut yn arfer golchi dillad llawer dydd? Yn yr afon chi'n bod? Ie wir i chi nawr. Hanges, boced, paro, sane, ffedo gwen, neu lien gore, beth, neu pharo, drowsus, bychan, rhaid ei golchi yn yr afon. Golchi dillad dawn awn ni, golchi dillad dawn awn ni, golchi dillad yn yr afon. Golchi dillad dawn awn ni. O dear, wel dwi'n yn hoff iawn o olchi dillad yn yr afon, ta beth Sara? Ble mae'r sebon? O, cofe fan hyn. Nawr te, ni olchi hon eto. O, edrych Sara, mae dy ffedog di ddim yn lawr gyda'r afon. O, brysia Sara fach, mae rhaid ni neud rhywbeth. Edrych, mae yna frigyn fan hyn. Gafel yn hwn. Nawr te, gallwn ni cael gweld os allwn ni estyn y ffedog efo'r brigyn ma. Ie, paid tia poeni nawr Sara. Ie, wi'n gwybod mae dy ffedog gore di oedd i. Wy'n siŵr y ta'n estyn ni efo'r brigyn ma. Galla... Gwylia Sara, rhagor ni syrfio mewn hefyd. Nawr te, mae e'n dod ar y deg nawr te. Gwybod ni'n mynd nôl gyda'r dŵr eto. Mae e'n dod Sara. Dyma hi. O, na ni. Mae'r ffedog yn ddiogel. Wel, diolch beth am hynna. Bore da lowri lle godien. Hoffech chi ddarllen y daflen yma? Ie. Be sy ar y daflen? Wel, gweud mae'r daflen be sy ar gael o siop Sam yn y dre. Ie, heddi mae'n agor am y tro cynta yna pam ddech chi'n mynd i clywed amdano fe o blaen. A mae'n gwerthu pob math o offer trydanol ar gyfer y tŷ. Odi wir? Beth? Hei ar smwddio, peiriant, golchi, sychwr, gwalla, sedeledu, popdi, meicrodon a radio, rhaid I chi ei brynu yno. Dewch I brynu yn siop Sam, dewch I brynu yn siop Sam, hei ar smwddio, peiriant, golchi. Dewch I brynu yn siop Sam. Bore da! Mae'n ddwrnod braf ond dwi. Diwrnod bendigedig I sychu dillad yn rhywbeth. O, sychu dillad, wir, mae rhaid ni orffen I golchi nhw'n gyntaf, ynddo? Ie, pam ych chi'n golchi'r dillad yn yr afon Gwyneth? O, fi oedd yn dangos I Sara, sut nhw'n golchi dillad llawer dydd sy'n gweld Kenny. O, dwi'n gweld. Wel, ar ôl I chi orffen, gallen nhw'ch y daflen ma. O, beth sy'n cael ei werthu yn y siop yma, te? O, wel, pob math o bethau gweud y gwir. Hei ar smwddio, peiriant, golchi, sychwr, gwalla, sedeledu, popdi, meicrodon a radio, rhaid I chi ei brynu yno. Dewch I brynu yn siop Sam, dewch I brynu yn siop Sam, popdi, meicrodon a radio, dewch I brynu yn siop Sam. Yna ni. Be ti'n ei, Sara? Peiriant golchi dillad? O, ti'n meddwl dylen ni brynu peiriant golchi dillad newydd yn y siop newydd ma'n y dre? Ie, mae hynna'n syniad da. Fe dim rhaid ni olchi dillad efo'n dwylo wedyn eto, na fe? Sgysodwch chi, ond glywes I chi sôn am peiriant golchi dillad? O, do fel mae'n digwydd. Sara yn gweud fe'n hoffi golchi dillad efo peiriant golchi modern fel sydd gyda pawb hefyd. Wel, fel mae'n digwydd, mae yna ddigon o beiriannau golchi dillad yn siop Sam yn y dre. A dwi'n meddwl bod fi'n gwybod am yr union un I chi, a bydde ddim eiliad yn mynd I ole o'r siop I chi. Iawn? O, diolch yn fawr iawn I chi. Ni wedi gwerthu'n. Hei, Sara, mae well I ni hel y dillad ma ti gilydd. Nawr te... O, fydd angen powdwr golchi nhw'n I nawr hefyd dire. Ewn ni draw I siop nain. O, helo, nos eto lowri. Na, dwi ddim yn dosbarthu taflenni nawr. Na, dwi'n mynd â peiriant golchi newydd I Sara dyn ni.
Ie, dyna ma'n Penri, chi'n beth aros yn un fwy nes ni. Hwyl fawr, Lowri. Ew, mlaen na ni. Bore da, Ben y bwg am brain. Na, llyn ni beth aros i sgwrsio nawr. Mae rhaid ni fynd ar peiriant golchi ma i di, Sara. Na, dim peiriant golchi llestri. Na, peiriant golchi dillad. Be ti'n meddwl pa fath o ddillad? Dillad brwnt, wrth gwrs. Gwestiwn twp yn fe. Hwyl fawr. Ti'n meddwl, Ben y bwg am rhain, dechrau mynd yn dŵl lawr, ti'n gwybod, ydy wir? Gofyn cwestiwn fel yna. O, helo, bod ni dweud, ydy, mae'r peiriant golchi newydd wedi cyrraedd, ydy. Hwn i bron o fod yn di Sara nawr yn dyn ni. O, diar, ond dychmyga Ben y bwg am rhain yn gofyn pa fath o ddillad fe'n golchi. Wel, gwybod yn iawn pa fath ydy? Ie, dillad brwnt yn fe. O, dyna ni wedi cyrraedd o'r diwedd. Nare, dim ond dadlwytho'r peiriant sy'n eisiau nawr yn fe. Dyna ma'n helpa fi. Bydda'n ofalus nawr. O, mae'n iawn. Dyna ni. Draw fan hyn ag e. Dyna fe. O, dyna fe. Yn ei le. Ie. Powdwr golchi wedo Sara nain. Chi'n gweld nain, mae Sara wedi archebu peiriant golchi dillad o'r siop newydd yn y dre. Ydy nain. Be? Bydde Sara'n fodlon golchi dillad i chi gan bod chi'n brysur iawn yn y siop? Wel, ti'n fodlon ein i, Sara? Wyt? O'r gore te, beth sy'n gyda chi nain? Llien gwyn, ie, a chap bach. O'r gore te, iawn. Byddwn ni'n ofalus iawn gyda'r dillad. Troi a throi, troi a throi, troi a throi a troi a throi, troi a throi, troi a throi, troi a throi, ysgriwedd ei lle. O, dyna ni, Penri. Ydy, a'r peiriant y barod i weithio, dwi'n meddwl. Ydy, popeth yn ei le. Ydy wir. Edrych, Sara. Mae'r peiriant golchi dillad newydd wedi cyrraedd. Ydy, ac yn barod i olchi'r holl dillad budur yma. Dillad budur? Beth yw'r rhain i gyd, Kevin? Wel, pan glywodd y Lowri Llygodion bod peiriant golchi newydd a Sara, dath i draw a dillad bwnt y plant i gyd, ti'n gweld? Be, Penri? Ie, wrth gwrs. Gofynodd bod ni benc i Sara i olchi gwnos gwynni, a dath lleici draw o hances goch Llywelyn yn dweto. Wel, os dyn ni'n llawer o ddewis on golchi'r dillad ma nawr, nag o Sara? Dyna mante, dyna ni gorfod nhw mewn. Ie, beth gyntaf sy'ch chi'n neud, rhaid chi agor y drws a roi dillad i mewn. Dyna chi. O'n i'n gwybod hynny. Mewn â nhw. Dyna nhw mewn hynna. Os y powdr golchi dillad, ych chi? Oes, wrth gwrs. Iawn, wel, rwch chydig bach o hwnnw, nhw fyna. O'r gore te. Iawn. Dig bach. Na ni. Dyna ni. Beth sy'n angen i wneud nesaf, not e, Kevin? Dim byd, dim ond gwasgu'r botwm? Ie, pa botwm? Wel, mae rhaid chi gwasgu'r botwm melyn i ddillad lliwgar a'r botwm gwyn os chi eisiau golchi dillad gwynion. Ond mae da ni ddillad gwynion a mae yna hances liwgar na, dos e Sara? Felly mae rhaid chi wesgu'r botwm sy'n golchi dillad lliwgar, sef y botwm melyn. Ond os chi eisiau dŵr i fod yr hyd dwym na di chi? O'r gore te, wy'n gwybod, Sara, wyt ti'n mi fod golchi dillad lliwgar mewn dŵr twym, wyt ti'n ei, mae'r lliw yn colli ar hyd y dŵr i gyd, ti'n hollol iawn. Nawr te, mae well i ni gael drws, siwr o fod? Well cael drws, ie. Nawr te, gwasga di'r botwm, Sara. Yna fe. Te. Hei, os dim byd yn digwydd, Kevin. Byddwch yn amyneddgar, rhaid i'r peiriant lenwi fo dŵr yn gynta. Dyna mante, Sara, ewn ni am dro bach i fe, tra bod ni'n aros i'r peiriant ma'n neud i waith. A pen well i ni fynd o'r siop hefyd yn fe. Mae gwaith yn galw iddo chi. Ie, dyna mante. Wel, ni chi'n ysnan. Nawr te, pwy sy'n fawr yn lle yma? Edrych. Helo, ar frown. Hei, mae da Sara newyddion pwysig iawn i ti. Mae hi wedi cael peiriant golchi dillad newydd ar frown, ydy? Be, Sara? Wyt ti'n meddwl bod y dillad yn barod nawr? Wel, falle bod ti'n iawn. Beth am i ni fynd i weld, i fe? Hei, cofia bod ti'n dod i weld y peiriant nawr ar frown. Pwy fawr i ti? Nawr, te tybed i nhw'n barod, Sara. Dyna ni cael gweld. Wel, dim sŵn yma, ta beth. A dyw'r dillad ddim yn troi, felly mae'n rhaid i bod nhw'n barod. Nawr te, dyna ni cael gweld. Beth sy'n gael yma? Hei! Hei, Sara! Nithon ni ddim rhoi dillad pinc yn y peiriant. Edrych ar lien bwrdd gwyn nain, mae e'n binc nawr. Mae rhaid bod rhywbeth yn bod ar y peiriant yma. Nawr te, edrych mae'n y daflen fan hyn, a mae'r ffôn arno fe, mae rhaid i ni ffonio'r siop ma i gwyno. Nawr te, mae'r ffôn fan hyn. 387. Gan i te, 387. Gwytho bod rwy'n yna nawr. Helo, siop Sam yw hwnna? Wel, dwi'n ffonio ran Sara yma yn Ffalabalam.
Ie, mae wedi prynu peiriant golchi dillad newydd gyda chi, a mae rhywbeth yn bod ar y peiriant. Oes. Newch chi anfon rhywun i drwsio'r peiriant bynaw yma. Diolch yn fawr iawn i chi. Hwyl nawr te. Hei, glywes ti na, Sara? Maen nhw'n mynd i anfon rhywun i drwsio'r peiriant bynawn yma, medden nhw. Ffrawn da, sut helpu chi? Helo. Mae rhywbeth yn bod ar y peiriant. Mae drychwch ar y dillad yma. Maen nhw wedi troi yn binc. Wel, mae'n rhaid bod rhywun wedi gwasgu'r bwtwm anghywir nos eith Henry. Wel, a Sara fi am dro chi'n gweld tra bod y dillad yn golchi. Wel. Be ti wei bod ni binc? Be? Fio Michael Monkey yn busnesa gyda'r peiriant. Odi hynna wir, Michael? Michael Monkey. Ti'n meddwl mae set deledu o dde? A fi ysdi chwarae fo'r bytymau i geisio cael llun? Dwi'n yn gwybod be mae nain yn mynd i weid pa weli di'r llun bwrdd gwyn mae wedi troi binc ar cap ar Beth o hwnna Bwni Binc, beth? Mae Bwni Binc yn dweud i bod i'n hoffi i gwnos pinc i dy beth, felly mae'n iawn yn di fe? Wel, llwn ni mo'n gobeithio bydd nain yn hoffi llun bwrdd pinc i hefyd yn di fe a'r cap bas sydd wedi troi binc. Siwr o bod. Hwyl fawr i chi. Hwyl fawr. Michael Monkey. Neud? Pan nad wedi adael bethau toni, dweud wrth dweud. Hei, nath ni olchi'r fi yn bwrdd tro, felly dydyn nhw